Extremecam.com, spécialiste en caméra surveillance embarquée depuis plus de 15 ans. L'arbitre Benoît Bastien a provoqué une onde de choc en expulsant Leonardo Balerdi dès la 5e minute du match opposant l'Olympique de Marseille à l'Olympique lyonnais. Cette décision, jugée contestable, a suivi un premier carton jaune pour une semelle sur Tolisso et un second pour un accrochage avec Lacazette. L'Olympique de Marseille s'est alors retrouvé en difficulté, évoluant à 10 contre 11. Bastien devra se présenter devant la commission de discipline pour justifier son choix, tandis que Balerdi attend avec impatience sa sanction. L'OM, déjà agacé par des décisions arbitrales antérieures, ne s'attend pas à un dénouement favorable.